Camaguma nyange, camaguma bandla amahle. Namhlanje njengoba nisazi uba ngumgqibelo usuku apho esincokola khona ngezinto ezidlumzi apho sicebisana khona apho khona siye sidiza amahlebo apho siye siphathe izinto ezinye ezizasekhusini size nazo kuyo le ndawo sizithi bhaha ukwenzela ukuba zibe sekuhleni ibe yinto esincokola ngayo. Siye sithi ke bantwini qhubeka ke utsho ukuthi hayi andiyivanga mna le ncoko vele ingathi khona apho bhideke khona okanye apho ikuphazamise khona. Mna ngokwale yam ikona siyazi le nto ime ngolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo ukwenzela uba kaloku mntana omhle sifundisane, ufunde apha emabheleni nathi sifunde apho kuwe. Esi sihloko sanamhlanje ke sisihloko esithe sacelwa. Sithe ngeminazana ithile apho sasidiza khona amahlebo senza siphethe into ethi izilwane okanye isilwane. Sathetha ngazo izilwane sazitsho indidi zezilwane sazibeka apha sathi uba uzibona njani ezi zilwane enizifike zenzeni ezi zilwane. Wacela umntu wathi hey Bhele khawukuphinde ubuye nazo ezi zilwane zakho usiphathele ngoku uspiritual partner kuba yandihlupha mna le nto yalo spiritual partner kudala indijikeleza hayi ndimndedwa Bhele bakhona nabanye endibaziyo abajikelezwa nguye uspiritual partner. Sathi ke sizawukhe simjonge uspiritual partner ukuba ithini into yakhe uspiritual partner. Sathi makhe siphume apha kuthi kule culture ethu khe sijonge ukuba ingaba le nto ka-spiritual partner kokuthakathana kwethu kuphela nakweli lizwe okanye yinto ehambi ibe nesihlahla khona phaa phambili. Sincokola loo nto ke namhlanje mntana omhle uspiritual partner, i-culture ne-religion. Sithi ke subscribe ke wena ongeka-subscribe wena oqala usibona sijoyine ukwenzela uba singaphinde siphuncukane nawe. Siyawarhuqa ke njengoba nisazi apho sithetha khona ngaye uspiritual partner, culture and religion. Siqalile ke bantu abahle sathi masikhangele ukubana kwezinye izizwe ingaba yinto ekhoyo nalento ka-spiritual partner. What we did, we started by looking at so-called ancient cultures apho sesajonga khona ii-cultures enjengezamaNdiya, amaChina, sajonga South Americans and so on. Safumanisa uba no man le nto ka-spiritual partner yinto ekhoyo nakuwo la mazwe, yinto ecommon nakuwo la mazwe. Xa sisiza apha kwi-African country sizama ukuyijonga safumanisa uba hayi nalapha eAfrika yinto ede kwezinye ikona le nto ka-spiritual partner ibe yinto ethandwayo. U-spiritual partner lo ocommon particularly kweli lethu ilizwe, particularly kwi-Western nations okanye la mazwe anenkolo yobuKristu, u-spiritual partner lo yinto eyaziwa ngokuba ifika ebusuku ibe yipartner yakho ilale nawe, nguye u-spiritual partner. Kanti ngokwe-history okanye ngokwezi cultures okanye ngokwezi zizwe u-spiritual partner uyakwazi ukugqitha kule nto yokuba ibe ngumntu omane efika alale nawe, iyakwazi uba yinto ekwaziyo ukwenza ezinye izinto. Umzekelo if ujonga apha eAfrika sinamazwe anjengoTogo and then sibe namazwe apha kwezi islands ekuthiwa zii-Caribbean Islands apho kwathathwa khona abantu in Africa basiwa kwezi islands ngele xesha le-slavery abantu bemkake neenkolo zabo. There's i-religion ekuthiwa yi-Voodooism or abantu abapractice le nto kuthiwa yi-Voodoo. Ngokwayo i-Voodoo u-spiritual partner lo yinto efunwayo, yinto ekhangelwayo, yinto ethandwayo. Ude ukuba unayo u-spiritual partner wenze yonke into eyenziwayo ukwenzela uba ube nayo le nto engu-spiritual partner. Ude xa ude wamazi owakho u-spiritual partner, umfundisi wenu ke waloo nkolo yenu obuvudu ade akutshatise naye u-spiritual partner, niqalise ke mntana omhle apha ebusuku uqhuba no-spiritual partner. And kuzo ezi ndawo lo spiritual partner does not interfere, xa betshoyo does not interfere with this physical partner. Lo physical partner unowakho spiritual partner nawe unowakho spiritual partner bayaqhuba apha ecaleni nani niyaqhuba ngapha ngalo spiritual partner wenu. Amazwe like eCote d'Ivoire njengezi countries ezinevoodoo, iCote d'Ivoire nayo in certain parts zeCote d'Ivoire into ka-spiritual partner yinto wena as an adult xa ureach age ethile ukhangela ukubana uphi mna owam
spiritual partner ude umfumane in countries ke in Europe, in Asia, in South America, and many of such cultures kona lento yalo spiritual partner. Thina kweli lethu ilizwe in this country spiritual partner lo uqale uba yinto epopular not so long ago. True ke ubu religion obu bobu Kristu into evelayo leka spiritual partner, into ehluphayo, into exabanisa leka spiritual partner. Now someone will tell you ukuthi within inkolo lena yethu, xa ndisithi lena yethu I mean whether you are Nguni or Sotho, thina mandithi thina abantu bamnyama lento ka spiritual partner yinto ekhoyo but ayikho common. Sithetha ngo spiritual partner where the spirit isisihlwele, apho kuzawukwenzeka minazana ithile umane uphupha mama uthile, umane uphupha lo tato mane vela efuna ukwenza umkakhe, mane vela lo tato mane vela ufumana siba no man akatshintshi lo mntu ngulo mntu omnye ndingade ndimkhombe nasestratweni. Yaqhuba ke lento kwenzeka ubana kwale ngaminazana ithile ubone ulonwabo, amantwana mosi ngummelwane wami afika ulonwabo athe ndithunywa ngumntu apho mane efika lo mntu uthi ufumana siba hayi lento ayithethayo yile ithethwa yile ndoda. Yakwazi ke lento i-arrange ke to an extent ubana ude utshate nolonwabo lo. Lento ke becomes complicated in certain instances apho uthi wena mama, xa ndisithi mama I also mean dada, right? Wena mama uthile uthi ngokutshatile kuzofika lo mama othi uthunywe ngutata othile, tata othile lo ofuna utshata nawe, ube lo tata uthile iyinto ekudala usiva ngayo naxa kuchazwa ngapha emaphupheni. Nomyeni wakho seyazi uba ikhona le ndoda yasephupheni ifuna ukutshata ezibiza uba ungugaba, lo mntu ugaba ufuna ukutshata. Seyisaziwa xa kufika lo mama, sometimes ngumuntu owaziwayo, xa efika lichaze libali kuyakwazi ukwenzeka uba kwayena mama lona wendile uza kuwe ehamba nomyeni wakhe bezobalisa elibali kuba ayimonwabisi lento, ayimlalisi lento, yamhlupha lento yalo tata ufika qho ungutata ugaba ofuna utshata nawe mama ndini walapha kweli khaya. In certain instances ke abo mama babini bayakwazi ukude batshate bahlale apha nale ndoda ingubhele, le ndoda ingubhele ibe nalo nkosikazi wayo, lo nkosikazi kaBhele unalo myeni ungumama ubani. What we know and what we hear into yokubana lona spiritual partner xa nsenza lo mzekelo ayide ibe ne-sexual meaning. Uba khona lo tata usispirit ahlale kulo mama ube ngumkakhe mama ndini walapha, ingaphazamisi i-relationship between wena nomkakho. The only time iba ne-sexual meaning kuxa kufike yena lonwabo ongumfana obumazi ethi ndithunyelwe ngutata ongubani uthi mna nawe masitshate because ufuna ukukutshata through me. Niyatshatana ke ibe ngumtshato lo waziwayo uqhelekileyo. Andifuna ungena nzulu ke kuyo lento kuba kaloku inqabile, ayonto ixhaphakileyo. Eyona ixhaphakileyo ngulo spiritual partner sesiqale ngaye. As we are discussing ke i-culture and spirituality, we wanted to highlight ukuthi nakulena yethu inkolo iyafika iyavela ikhona lento yalo spiritual partner. Sibuyele ke kwinkolo apho khona sifuna ukugxila kule nkolo ihambi basindise abantu. Kuyo le nkolo isindisayo uzawufumanisa ukubana kukho ntetho imnandi inhle esekelezelwe kwinto esiyaziyo sonke ethi no sex before marriage. Ithi ke ngokulento wena mntu usekho ulapha enkonzweni ungekabinalo iqabane awukwazi ukwabelana ngesondo. The unfortunate part ke ihambe lento kuba singaba bantu baphila kweli lizwe libe khona isondo kutaka intshontsho. Xa kutaka intshontsho kuba kaloku ngoku inkolo ingayivumanga lento uqale ngayo, uyayazi uba ayizulamkela olusana. What normally happens? Abortion. I-abortion iyinto exhaphakayo
kwezi ndawo apho you are not allowed ukubana uhave i-sex, ndisebenzisa ilanguage ke ngoku yalapha elokishini, and then ude ube pregnant, kuba kaloku ngoku wenze inyala. Ihambe ke ngoku le nto ikulandelise ngamaphupha amabi, ikulandelise ngezikhwakhwalala ezininzi, kuba kaloku wena iyenzeka le nto to an extent ukufumanisa ubana wawuabhotile ngo-2000, wa-abhota ngo-2005, wa-abhota ngo-2018, sebebathathu ngokwaba bantwana that you've aborted, and imeko ithi awukhawulezi ngokutshata ude ube nomntana ongowakho. Zimbini ke ngoku izinto zikulandelayo, ulandelwa zizikhalo zalamasana, uphinde wena ulandelwe zingxaki zesilwane. I don't want to get deeper ke into uba usifumana njani isilwane. We are just discussing esi silwane uba sewunaso, uphupha lamasana, uwancancisa uphupha le ndoda ilala nawe, uphupha ufunqule lamasana, yityobjosi ke ngoku le nto ihamba nawe. But ke ngoku the unfortunate part, mhlawumbi the beauty eyokuba xa ufika apha enkonzweni sifika sonke sichulele phezulu, siphakamise izandla, sikale. Xa abanye bekhala, wena ukhala for something real, ukhaliswa zezi problems zikulandelayo, ukhaliswa sesisilwane silala nawe ubusuku nemini. Apha ecaweni ke bazawuthi xa besithi ncedakala, eyabo into ekuncedayo ukuba qhubeka wena uthandaza, qhubeka ukhuphe ishumi, qhubeka uphakamisa izandla, qhubeka ukhala. While you continue, akukho nto ide ibe iya kunceda. Apho ke sifuna ukubhalela khona yile nto ethi, I'm making this claim, yile nto ethi apha kwezi nkonzo zethu sixhaphakile isilwane, particularly kwinkonzo engafuniyo ukuba uyofumana uncedo, uncedwe ngokwamayeza. Kuthiwa qhubeka uthandaza, afika umfundisi akubeka izandla, afika umfundisi naye akale, niphakamise izandla nobabini nikale while you are still looking at umfundisi, kanti nomfundisi naye ukuncwasile. Siyathetha ke, siyaqhubeka sithetha ngaye lo spiritual partner. Iqala nini, ithini le nto ka-spiritual partner? You remember we said asifuni ungena ukuthi ungena njani, but sithi iqala nini. Uzawufumanisa uba indlela eqala ngayo le nto ka-spiritual partner, uzawuqala umbone lo mntu. Ike lo mntu ngubani banomaziyo, sometimes ngumntu oyi-celebrity eTV-ni ethile, ngumntu owaziwayo lo xa iqalayo, okanye ngumntu nawo omaziyo omqhelileyo oqhela umbona. Sometimes is your ex-partner, your whatever. Iyawufika lo mntu nimane kuba mnandi kobu busuku, imane ifika le nto iyatshintsha ke ngoku, ayisenguye la R. Kelly ubukhe wambona, namhlanje iyafika inguJacob Zuma, ngenye imini iyafika inguBhele, imane ifika le nto. Ude ngelinye ixesha uve kuvuleka nomnyango, nanku efika enze le nto, ulale kamandi, uvuke umanzi ke mntana omhle. Ngelinye ixesha ungamboni xa efika, uvuke kunjalo. Ngelinye ixesha ude uncedise nawe kule nto, xa uvukayo uthokise, igqibile le nonsense, ibe ikugqibile nyhani. Apha kootata uzawufumanisa ubana izawuba lileyidi elithile elihle ngelinye ixesha, ngulaa ntombi kudala uyibawela uqoma le ntombi ukuba ndingadiba naye ndibalahle bonke, mane kuvela le ntombi, ivela intombi entle. Ithi ke ngoku le nto, whether you are a male or female, ine-implications ezimbi le nto, ine-implications ezimbi othe wayiqaphela, particularly kwaba benkolo, aba bathi bona bayi emayezeni. Bazawucebisana phaa kweza klasi zabo, kweza ngqungquthela zabo ezakhona zabo, athi nomnye yandifikela le part, nomnye yandifikela, kudwa thatha inaliti uzihloma apha ebhedini, ibhedi ihlabe, igcwala inaliti, zihlabe kwa wena mntu wazo. Kudwa thatha isipili usifake phantsi komqamelo, omnye athi hayi usifake phantsi kwebhedi, mna yandinceda le nto, omnye athi hayi lala ngebhozo. Uzenza zonke ezo nto, uzawuthi ngenye imini uhleli apha emsebenzini, emitingini, isebe sebuthongo, kude ezinaliti nala mabhoso. Fike le partner yakho ngoku lapha phakathi kwabantu, okanye useteksini, uteksi ihamba kamandi, xa uqala ucemela uvula amehlo igqibile. So ezi zinto ke mntana omhle zizinto eziyingxaki. Omnye umntu imtraumatize le nto, imenze umntu wabantu abe nalo mvandedo, omnye uyike nolala qomba ile yatshona ilanga, iyafika le partner ndijijisana nayo. Some of them aba bafikayo apha ekhaya,
xa efikayo athi yeyi le nto sendiyiqhele to an extent uba xa ingafikanga I get worried ukuba iphi ngoku laa partner. Omnye athi hayi mna andiziboni ndifanelekile uba nenye ipartner, seyirayithi le partner yam yasebusuku kuba kaloku I get sexually satisfied kukufika kwayo. Ihambe ke ngoku le nto ibe nemiphumela emibi. You don't form meaningful relationships. That's problem number 1. Problem number 2, if utshatile kukho le partner, hayi uyayeqa umtshato mntanomhle. Umtshato lona awuqini ukuba uye waba nalo ithamsanqa uba kubekho umntana balithamsanqa, because nabantwana aba abade babekho kuyo le nto yobana kukho esi silwane. Ihambe le nto ikufakele isichitho, le nto kuthiwa sisichanuko kwezinye ikona, ikwenze le nto ungathandeki, ikwenze le nto nawe uzibone ukuba ubomi bam bume ngxi nguye lo spiritual partner. Sometimes you are not able to make a link. You are not able to form this link ukuthi hayi man le nto yiyo likhokhelele kulena into, kuba kaloku awukwazi wena, particularly wena lapha enkonzweni uqomba ulandelwa nguSathane, hayi nguSathane lona. Xa usiya enkonzweni baza kuxelela ukubana le nto bona bacinga uba ibangwa yintoni, baza kuxelela uba le nto wena mhlawumbi ubukela ipornography eninzi, hayi wena inoba uthanda umasturbate, hayi wena inoba uthathwe nguSathane. Bangayithathi uba sisilwane bayi uSathane usakuqeshile, kuyafuneka uqhubeke uthandaza. Xa uthandaza ithi uYesu yitempile yam, mna ndihamba noYesu, ingathi xa uthilo esi silwane asizubakho. Sometimes kutshiwo ukuthi hayi unesihlwele esasi-promiscuous, unesihlwele esasinjalo. Yiloo nto kufuneka uthandazelwe kakhulu ukwenza uba kubhekele esasihlwele. Bazayitsho ke bayitsho sometimes ufumanisa uba you do none of the above, kodwa esi silwane sona siyaqhubeka uba khona, asikuyeki. Apho ke siyakhona ke mntanomhle sithi le nto yinto enyangekayo, particularly xa wena ungekho kwivudu apho uzikhangelele esi spiritual partner watshata naso. Lena into sisilwane esiza kukuvisela ubomi, sikuvalela izinto, sigxothe. Bakhona ke oomayezeni abakwaziyo ukuyenza le nto. Abo mayezeni ke masingqine sivume into ethi bayafana abantu abasebenzayo bonke, whether you go to a lawyer, you go to court. Sometimes there is no guarantee uzayiwina la case. You go to a doctor ubhatale, it does not mean uzawumka apho unyangekile. You go to this accountant, uthi ndifuna ubalance my books so that I pay less tax. Ufumanisa uba ngoku ndiye kule accountant akukho difference. Ndizama uthi ke mntanomhle indawo ekuncedakala kuyo iyakwazi uba wena wedwa ungabi nathamsanqa loncedakala. Phuma kodwa uye kubo omayezeni uyofuna uncedo. Makhe siyiphumze lena yezinaliti ziphele nathi zisihlaba, because this is spiritual. Le nto ayikulindi ude ube kule bhedi inezinaliti, and ifika ukuyo le bhedi inezi zinaliti ingakuyeki. Hamba ke uyofunda ezi video besesizitshilo, la video ithetha ngesichitho. Hamba uyofuna la video ithetha ngesilwane. Hamba uyokhangela la video ithi izinto ezikuphathela isimnyama, because we've discussed le nto in detail. Ubuye ke ucompare the information, uhambe uyofuna uncedo. If possible, I emphasize, if possible, khawufumane umuntu ongekho kude nawe, because isilwane sometimes uyakwazi uba uthi uncediwe le nto iphinde ibuye, kuba ezinye ziyahlaziywa continuously. Iya kumntu ozawuba kufutshane nawe ukwazi uba utsho uba hayi vele siphinde sabuya esi silwane, athi ubhele yiza atshintshe iintonga zakokwabo. Mandingagqithi ke abantu abahle ndiyitsala ugqitha oku, besiphethe loo mphako namhlanje, nanku siyawukhupha ke loo mphako unjalo. Sithi ke sigqibile ebesizele namhlanje, siyanqula ke, siyabulela, siyacenga, sithi amanyange mawusinike loo mandla kaloku siqhubeke uba nawo la mandla ophinde sibuye siphethe esinye isihloko. Sithi makube chosi ke hlwele kube hele camaku.